Família Instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, hala'o misa agradesimentu hodi komemora aniversáriu loron FALINTIL ba dala 49 iha tinan ne'e. Misa agradesimentu ne'e realiza iha Igreja Motael, segunda-feira, loron 19 fulan Agostu, tinan 2024. Amu selebrante Parókia Motael, Padre Guilhermino Barreto, iha nia omilia hateten, misa Eukaristia ida-ne'e hodi fó agradesimentu no onra ba selebrasaun loron ezisténsia FALINTIL nian. No ho misa agradesimentu ida-ne'e atu hanoin hikas momentu povu Maubere oan sira-nia luta ba ukun rasik an, no luta hodi sai husi dominasaun koloniál. Aleinde ne'e, liuhusi misa agradesimentu ne'e, hodi hanoin hikas FALINTIL sira-nia sakrifísiu, kompromisu ne'ebé forte ba vitória ukun rasik an. Padre Parókia Motael ne'e mós husu ba F-FDTL atu tau matan nafatin ba povu no nasaun doben ida-ne'e, hanesan Na'i Jesus Kristu rasik, ne'ebé kontinua proteje no tau matan liuhusi sakrifika ninia an ba nia emar sira. Ita-nia kontestu selebra Eukaristia hodi hanoin loron FALINTIL. Ohin ita hamutuk iha ne'e, iha kontestu agradesimentu no onra atu selebra loron ezisténsia militár Timor-Leste, F-FDTL. Ida-ne'e hanesan momentu importante iha ne'ebé ita hakarak memoriza no selebra viajen naruk no ita-nia militár nu'udar ita-nia liman-korak nia luta. Iha loron 2 fulan Agostu, tinan 1975, hahú forma Militár Defeza Timor-Leste, FALINTIL, nu'udar parte ida husi luta kontra koloniál no invazaun. Iha momentu povu Maubere oan sira luta atu ukun rasik an, luta atu sai husi dominasi koloniál, forma FALINTIL ne'e hanesan pasu estratéjia atu halibur forsa defeza nasionál no tau matan ba soberania nasaun nian. Ita-nia selebrasaun misa Eukaristia ida-ne'e hakarak atu ita hanoin erói FALINTIL sira-nia sakrifísiu no luta ho kompromisu ne'ebé forte atu to'o iha ukun rasik an no oinsá F-FDTL tau matan nafatin ba seguransa no pás rai no povu Timor-Leste nian. Hanesan Na'i Jesus Kristu rasik proteje, tau matan, sakrifika nia an ba nia povu sira. Ho asaun ida-ne'e, ita fó onra ba istória funda FALINTIL, hodi hanoin sira-nia dedikasaun atu aliserse nasaun nian, hodi hanoin mós katak valores luta ne'e bele moris nafatin iha kada ida-idak nia hahalok. No partisipa iha misa agradesimentu ne'e maka Ministru Defeza Kontra-Almirante Pedro Klamar Fuik, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek ho nia espoza, Jenerál Reformadu Lere Anan Timur ho nia espoza, Xefe Maiór Trix, inklui membru militár sira no mós konvidadu sira seluk. Hafoin remata misa, kontinua kedas ba kari ai-funan iha Jardim dos Heróis Metinaro, hodi hanoin hikas luta-na'in sira-nia luta ba libertasaun nasionál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.